La auscultación es uno de los datos clínicos más valiosos para el examen del corazón, especialmente para las afecciones valvulares. La precisión de la auscultación depende del empleo del aparato adecuado, el silencio en la habitación y la concentración del explorador. Existen 5 focos de auscultación y el primero es el aórtico, que se ubica en el segundo espacio intercostal derecho, en el borde esternal derecho. Vamos a escucharlo. El segundo foco es el pulmonar y se encuentra en el segundo espacio intercostal izquierdo, en el borde esternal izquierdo. El siguiente punto de auscultación es el mitral, que se encuentra en el quinto espacio intercostal a la altura medio clavicular del lado izquierdo. Vamos a auscultarlo. Otro foco de auscultación es el foco tricúspide, que se encuentra entre el cuarto y quinto espacio intercostal del lado izquierdo. Vamos a auscultarlo. Por último tenemos el aórtico accesorio, que está en el tercer espacio intercostal del lado izquierdo.